Hola, hoy que estoy aquí en este hermoso paisaje tropical, en estas hermosas trenzas de colores que adornan y hacen bellísima la existencia, hacen hermosa la tierra, hacen hermosa el paisaje. ¡Qué belleza! ¡Qué creación tan perfecta! Y es por eso que hoy te quiero hablar de el bruxismo en niños. Mamá, eres una pantalla, eres un reflejo de lo que le pasa a tu hijo. Ese reflejo está en ti. Ese bruxismo de ese niño que a los 2, a los 3 años iba creciendo con un sonido en los dientes en la noche, te está hablando de una impotencia, de un enojo, de una frustración, donde ese fruto de tu creación está reflejando lo que tú eres. Lo que hay dentro, hay fuera. No te olvides, es tu síntoma, el que tu hijo te está reflejando a través de ese bruxismo, a través de ese chasquido de los dientes. Puedes darte cuenta que hay un dolor inmenso en ti y que tu hijo te lo está manifestando. Tu impotencia, tu enojo, eso que no has podido expresar, esa ira que te quedó grabada en la mandíbula por la infidelidad, por lo que no pudo llegar a ser, por tu frustración, por tu impotencia, es el bruxismo de tu hijo. Viaja a tu interior y sana tu existencia y verás cómo tu hijo ya puede expresar, puede dormir y puede estar en una noche serena, profunda y armónica. Descúbrelo y sánelo. Sígueme en mis redes. Soy Olga Liliana Toro en www.biorenacerolga.com. Sígueme en YouTube, suscríbete a mi canal. Ahí te espero. No te olvides, suscríbete.